Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura launay ni Violeta ni Nancy agayim na, gapo iti apal. Nasingpat dagiti anak ni Nancy, ada Gemma ken Julius. Idinto tamadimat ti kababalin ni Leonard, nga anak ni Violeta. Nasaet iti pagadalan ti anak ni Nancy. Idinto tanasadutmat ti anak ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta ita alawas ana paulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya man ang tinaknakan mo? Basta yak kayat, madlaw launay nga inatiw nak numangisuro ditoy. Idinto ta siya, awan trabaho. Jak ammo, nanya klase ti panunot ti addakan ka. Awan matidakas nga aramidan di tao kan ka. Awan tar aramiden na kunama, ta sa balikat nga rod alugar ti pangisursurwan na. Ngamno ditoy, patyam nga awan tar aramiden na. Kas kumaitian niya. Ay sos, masapul ka di pa'y abinsa-binsaak no anya ti pagmadyan na no ditoy amang isuro. Ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga na kulaapan ti utak ko. Lumidam lang ti lubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan day di anansi. Saan mo't anayanak abulag ni Julius? Nagbalin akas jay, idi nagsakit iti kamuras. Wen nga rod, naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod nang isuro ni Nancy, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, wen nga rod. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawon itay. Wen kabagays. At daidi plano ni Nancy amang ipakita iti doktor. Isumutan ti ipapatay day di asawa na. Apay adi na padasan ita. Bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nancy. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ikat no maipapaniti magastos. Mabalin tayo nga iremedyaw. Tinapatag. Agsubli ti panagkita ni Julius. Amom, anak ko, nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manad nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldo nga aramatan no bilang, nanang? Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kaya't ni anti ti tumulong babaan iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay, maragsak anak mo. Takayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo dya Manila. Intayo ipakita no adapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay, uwin nakong. Ay, maasyanak ka na giti apukok. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang. So apadasan tayo. Ay, nuawan namnama akit aklunan tayo. Anya nga rod ngay. Apay na pudot man ang ti ulom. Kaslada man ang kinaapam. Masurunak iti dayjay a principal. Awang gungguna na agayam. Anya tinaramid ti principal kan ka. Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akasken ka, anakulaapan ti panunot na. Di mo man sang kaibagaday ta nakulaapan ti panunot ko. Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko. Nabayagan na napasamak day ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray nabayagan, ta sa diwa pa'y laeng itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na ka? Imandar manen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan? At na nagkasanga kadalan mi mami. Napan kami di balay da? Iti dayta kinaubing mo.
Umin-inom kayon itinasangar. Sagpaminsan lang mat mami. San mata ka na yun? Day tasag paminsan, awan papanan na, no di kanayon ton. Nagmayatan ngayon mo ka na yun tong. Kanayon mo ti happy. Agad adal kakadiwan no saan. Agadala ka ano oras ti adal, mami. Ang no, ada mga awis kanyak. Saan ko palabsan? Enjoy ko naman. Inaanak ko, di mo kumamit yalang-alang ti panagadal mo. Hello? Asino da ka di? Ha? Presinto? Tapay? Anya tinapasamak? Sige sir, taumay kami dita. Bye! Oh, asino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Presinto ko nam samait. Ti anak ta, ada ka no di presinto. Anya? Kunak man mo agad adal ti anak mo. Apay nga tayo presintaw. Naggugulo da ka no iti may nga inuman. Ay, talaga sana na dumdum nga iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. Ada iti inuman. Alahain ta ni Jeffrey Sinto lakay. Saan nga gnagam ti anak mo? No saan na may kan iti leksyon? Bye-bye am ka di anak ta. Kasanon ti panagadal na. Ay, No di nakaduan ama pa ni Jeffrey Sinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti manualawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard. saan ka di arumbang nga da kay iti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman? Kwa. Awan ngamin ti maestro mi. Awan ti aramidan medyo pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo? Ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ada ngamin ng kursunada kada kami dad. Bimalas kami lang. Nukas tamlaeng agulot isapsapulam. Ibagakkan ka, nga awan tinasaya at amasakbayam. Intakit din makisao iti pulis. Kanti kinaguluda ta aregluan tayon ti amin. No kayat da ti paareglo, agam no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin apanawinuyan ta anak mo, iso abarumbado. Anya ka di day tapakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag-drawing iti agduduma a view. Nan, kita man? Ay, wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing ka nga ag-drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa a talent day ta, anak. Man-mano ti addaan iti kasta a talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Imbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado ti nagbalin analatak a pintor, babaan kadagiti impintada. Inton agturpusak iti pagadalan mi. Agturpos kamat iti pagadalan yo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka. Tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di Sayang lang amin. Tas anak ang makakita akaskan ka. Sana bale. Tano ada pa pananta. Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada pa pananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak kuma. No makakita akmat. Tapno saan ang masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray. Tanaragsakak mat amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan kan ka Gemma. Naanos ka. Kakaasyan ka, gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak mat tibulag, naanos ka mat siguro kanya. Gaputasan ang napasnag ni Leonard iti panagadal na. Kapilitan, nga gulit manen. Ay, no mabalin la kumaabayadan dagita ang mamaestra. Tapno ipasada ti anak ko. Kamaliday ta kapanunutam. Kasano no awan amuna sa mapan iti nangat nga ato atukad.
Kababain nga rod no agulit. Mas kababa no maipasa. Tamarigatan to itinangat nga to atukad. Iso abay am nga agulay tapno agnakam. Kasla saan anapatagkan ka ti anak ta. Kayat ko adumakkala na singpet ken natudyo nga anak. Hanggang pagbalbalin mat abarumbado. Gaputa pampanuynoyam kadagiti dakes nga aramidan na. Kamali apan ang ipatagday ta. Awan ti kamali iti panangipatag ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Tasidadaan ka kanu atumulong para itipan na kay padoktor ti anak na. Sino pa yung ay ti agtitinulong no saan adatayaw? Ay, wen mo't kit di ading ko. Ang muray no kasta. Ay, agyaman akunay kan ka. Ay unay kan ayah, manang. Patpatgen kayo a kapamilyak. Noan niya ti pagsayaatan, si dada anak at tumulaw. Ala, mangkita ak nga ron iti manggatang iti daga. Tapno adda si dadaan nga aramaton tayo. Uray siyak mat, manang. Pag tinulungan ta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo na pudno ka di. Ay, wen, barok. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala, padasak nga ibaga iti may sangam amok, agumat gatang iti lote. Aliman nga rod, barok. Adda lang nga ben pakasapulan, may. Agkita kami iti gayem ko intun bigat iti opisina. Isuntun ti panangibagak nana. Ay, sapay la kumanga rod. Tada gumatang. Tapno malakok ti sular. Saan ko ama ipanamnama, ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat na agatangan, nana. Anya tinagsaritaan nyo iti ina ni Nancy di talikod ti balay. Damdamagan na, no damam mo kagumatang iti solar. Ang mga no damot amamom. Agrigrigat da ka din, tailako da pa iti solarda. Katada siguro mat pangaramatan da iti kwarta, Ay, no dalaki di porsyentok nga agbirok iti gumatang. Padasag tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingandan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbakitan tayo. Ngam adayo ka kadakwada. Tapno ammom, napatag ti banno ko. Reses, ngam apay nga da ka dito'y anali dahil Leonard. Da kayo gaya, ma'am. Nagungat ngamin kanyak ni Saritay. Bagsaka ka no itimat. Anya ka dito saan mo ang maawatan. No kayat mo, intay di lamisaan ko, ta isurok ti saan mo ang maawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas kon nga gadal. Tan nababadag iti gradok. Iso an nababa, ta saan ka ngamin nga agreprepaso. Ngam no igaad mo, awan papanan na, no di ngumatumutla ang dagiti gradom. Kas kumakan kami naman nurusuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Itaman pa makita nga ukradam tinutbok mo, Leonard. Kita man ti insuro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagong tanak ti maestrok itimat. Saan ko nga minamawawatan ti isursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy idi reses. Imay nak sinurwan. Nasingpat nga rod nung kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaya't ko dahil maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagam. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan denggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan, panangipatag. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero.
ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.